Bujur ninta man Tuhan Dibata, erkiteken iberekenNa denga waktu man banta, guna banci kita pulung i bas link Zoom bas jam erpagi-pagi enda. Ope denga kita ertoto, rende kita lebe ibabai anakta Estri. Silahkan, Ri. Mari sura puji Tuhan, endesken ende-enden meriah. O Surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Erngadi-ngadi kupuji Kam Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia si puji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. Erngadi-ngadi kupuji Kam Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, meriah kal ukur kami i bas jam erpagi-pagi wari enda, Tuhan. Erkiteken ipegedangNdu denga nafas kehidupan kami, banci ka idah kami wari si mbaru i bas wari enda, Tuhan. Jenari enggo ka kami pulung i tengah-tengah link Zoom enda, bagi si enggo ilakoken kami kerna jam doa kami. Enggo kami rende muji gelarNdu si badia. Jenari Tuhan, idengkehken kami ka ate kami. Kata Dibata, kai si ikatakenndu man kami i bas wari enda, Tuhan, guna ngasup kami ndalani wari-wari kami. Tuhan Dibata, serahken kami man baNdu. Diaken kami, diaken nande Diki, si mbabai kataNdu i bas jam erpagi-pagi enda. Pasu-pasuNdu dingen ajarindu ia, Tuhan. Bage ka pe man diaken kami, diaken nande Grace, sebagai pendoa syafaat, enda pe serahken kami man baNdu. Bage ka pe Tuhan, pertua kami Bapa Paskal si enggo ngelitken ling jumenda, pasu-pasundu ka ia. Anak kami Esri pe, si tiap erpagi-pagi Bapa enggo sikap ende-enden ibanna, enda pe selaku anak permata. Tetap Kam njaga kawali ia, kai si ilakokenna, gelah kerina enda erban mulia gelarNdu saja. Tuhan Dibata, bujur kesempaten enda Bapa, iberekenNdu denga man kami kesempaten guna banci ndahiken dahinNdu. Pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu si hadir i bas ling enda, gelah banci kami radu ras kerina rende ertoto muji gelarNdu si badia. Tuhan Dibata, hadir Kam arah KesahNdu si Badia. Alemi kami i bas salah lepak kami, Bapa, gelahna kami metunggung igelari anak Dibata. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto nembah man baNdu. Amin. Ope kita ndengkehken Kata Dibata si ibabai diakenta, rende ka kita lebe, ibabai anakta Esri, kenca kari rende, langsung aja kam kari masuk ya diaken, nande Diki. Ya, sentabi, begi soraku, Kak? Jelas soraku? Begi, begi. Begi. Ya. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari radu ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, tetap kami ngataken bujur ku Kam, o Tuhan, sebab igejapken kami tuhu-tuhu perkuah ras perkeleng ateNdu si nemani kegeluhen kami. Janah seh me paksana gundari kami megiken Kata Dibata. Kam si ngkuasai kami kerina alu kuasa Kesah Si Badia. Ipasu-pasundu persikapen si enggo ibahan kemahenndu si nenahken katandu i bas jam erpagi-pagi enda, janah kuasandu Kesah Si Badiandu si ngajari kami kerina guna ngasup ngangkai kerna katandu i bas erpagi-pagi enda. Ngerana dage Kam Tuhan, sebab kami enggo sikap megiken katandu. Arah Yesus reh kami ngadap janah ngataken bujur man bandu. Amin. Kata Dibata si buat kami i bas jam erpagi-pagi enda, i bas wari Sabtu si mehuli enda, ibuat i bas kitab Esekiel, Esekiel 36 ayat 25 seh 28. Iogeken kami man banta kerina. Kupirpirken man bandu lau meciho, janah kubersihken kam i bas berhala-berhala ras kerina perkara-perkara si debanna si enggo ngeliami kam. Kubereken man bandu pusuh si mbaru ras perukuren si mbaru. Kuagui pusuhndu si batu-batun, jenari kubereken man bandu pusuh si lembut, si nggit patuh. Kesahku kutamaken i bas pusuhndu, janah tetap kuperdiateken maka ikutkenndu undang-undangku, janah patuh man perentah si kubereken man bandu. Kenca bage ringan me kam i bas taneh si kubereken man nini-ninindu, kam jadi bangsangku, janah aku jadi Dibatandu. Si barenda. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas kegeluhenta si tep-tep wari, adi mungkin lit barang-barangta si ceda, contoh mungkin mejile siakap bajunta, mungkin lepas kancingnya, ada robek ketiaknya barangkali, pasti kita terus cari tukang permak, memperbaiki baju kita tadi supaya bisa kita pakai kembali. Atau mungkin mobil kita rusak, ada kendala untuk kita bisa pakai, sibaba mis ku bengkel. Nah, adi rumahta misalnya bocor, ntah lit ka dindingnya yang sudah soak dikit gitu, pasti kita berusaha untuk panggil tukang, baiki kondisi-kondisi yang rusak ini, sehingga akan menjadi bagus kembali dan kita juga bisa nyaman pakai mobil kita, kita di rumah kita tinggal, karena situasi yang rusak tadi telah kita perbaiki kembali. Tentu bagem situhuna ate Tuhan i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Mungkin lit sikap-sikapta, perilakuta, si kurang mehuli i adep-adepen Tuhan. Ate Tuhan, banci ka e sipekena arah kuasa Kesah Si Badia si ngajari kita guna banci perobahi sikap ntah pe lagu langkahta si langa sentudu ras peraten Tuhan. Jadi, adi sinen i bas kitab Esekiel ndai si enggo iogeken kami man banta kerina, Nabi Esekiel nggeluh ia ras bangsa Israel i tanah pembuangen, emkap i tanah Babilon. Tentu idah Nabi Esekiel uga kegeluhen bangsa Israel si lalap ia ndabuh ku bas kegeluhen si cedai ukur Tuhan. Di dalam ketidaksabaran mereka menjalani kehidupannya, dia jatuh ke dalam dosa, dia melakukan hal-hal yang tidak berkenan di mata Tuhan, membuat penyembahan-penyembahan berhala, atau melakukan pembunuhan-pembunuhan. Jadi, perilaku-perilaku bangsa Israel e ceda ukur Tuhan ibahanna. La badia gelar Tuhan i tengah-tengah bangsa si deban perban pengelako bangsa Israel. Tentu sura-sura Tuhan arah Nabi Esekiel, ate Tuhan ipelimbaruina kegeluhen bangsa Israel, iperbaharuina atena pusuh bangsa Israel, gelah maka gelar Tuhan si badia e tetap termulia. Khususna labo saja i tengah-tengah bangsa Israel, tapi i tengah-tengah bangsa si deban. E maka seh me kata Dibata enda ndai sendah man kita kerina bage pe khusus ku bangsa Israel, maka ipirpirken Tuhan lau si meciho, gelah bersih pusuh perukuren bangsa Israel i bas berhala-berhala nari. I bas sikap-sikap si erbahanca Tuhan ceda ukurna. Iagui Tuhan pusuh si batu-batun, si erbanca lit sura-sura Tuhan pe lanai banci bangsa Israel ngelakokenca. E maka, i bas janji Tuhan perbaharui bangsa Israel, tentu je sura-sura Tuhan naruhken bangsa Israel ku taneh si enggo ijanjiken Tuhan man bangsa Israel. Tentu uga carana, maka bangsa Israel e harus patuh nandangi kata Dibata, harus patuh nandangi undang-undang Dibata si pesehna lewat nabi-nabi, khususna i bas pagi-pagi enda ipeseh man banta lewat Nabi Esekiel. Bagenda nge senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, ate Tuhan lalap nge mpelimbarui bangsana. Maka tetap pusuh si mecipu, pusuh si atena lalap ersukuten man Tuhan Dibata erbahanca sikap ras pengelakona pe mencerminkan bahwa Tuhan itu erkuasa, Tuhan e badia, terpuji gelar Tuhan i tengah-tengah bangsa Israel. Senina ras turang, kata enda pe enggo seh ka man banta i bas jam erpagi-pagi enda. Mungkin secara sadar, ntah pe la sadar, banci denga silakoken kai si la ngena ate Tuhan. Banci denga nge pusuhta batu-batun. Banci denga ka kita kote kinitekenta perbahan melala kal tantangen-tantangen si man hadapen i tengah-tengah kegeluhenta. Kalau zaman dulu bangsa Israel dengan penyembahan berhala, dia selalu melakukan penyembahan berhala bila apa yang dia harapkan tidak bisa dia dapatkan dari Tuhan. Mungkin di zaman sekarang ini bukan berhala-berhala seperti pembuatan patung lembu emas, tapi berhala-berhala modern mungkin bisa saja kita lakukan penyembahan berhala modern seperti misalnya bermain handphone sepanjang waktu sampai kita lupa beribadah, sampai kita lupa berdoa. Ini adalah berhala-berhala modern si tuhuna la ngena ate Tuhan. Tapi i bas jam erpagi-pagi enda, tentu bujur sikataken man Tuhan Dibata, i bas waktu ras kesempaten si ibereken Tuhan man banta, guna banci ersukuten man Tuhan Dibata, mengingatkan kita bagaimana Tuhan itu juga mau kuasa Kesah Si Badia si iberekenNa man banta, erbahanca kita lanai batu-batun. Lanai nggeluh i bas kegeluhen si gelap, tapi kegeluhen si mbaru si ikuasai alu Kesah Si Badia. Labo nari keinginan daging kita yang menguasai hati dan pikiran kita, tapi bagaimana keinginan roh itu yang bisa menguasai hati dan pikiran kita. Tentu kita kerina erpala-pala i bas kegeluhenta, i bas babo doni enda, melala tantangen si man hadapen kita si rusur erbahanca kita ndabuh ku bas dosa. Tapi i je pe kita tetap erpengarapen man Tuhan Dibata, maka lalap nge ateta Tuhan mpelimbarui pusuh peratenta. Tuhan itu tidak jauh, hanya sebatas doa. Bagaimana kita selalu mampu berdoa meminta pertolongan kepada Tuhan, supaya sikap dan perilaku kita bisa kita perbaharui dengan penampat Kesah Si Badia, je me si tuhuna kata kuncina. Tapi melala nge jelma langa seh ukurna uga maka banci melakukan, apa namanya ya, persekutuan misalna, adi ku gereja ningen, nantilah, lenga kuakap pas waktuna. Jadi masih ada kita mengatakan bahwa waktunya itu belum cocok. Nanti dululah, dengan berbagai alasan. Kalau 1001 jalan ke Roma, bisa 1001 juga alasan kita untuk kita tidak datang ke rumah Tuhan, untuk tidak kita melakukan persekutuan. Karena sebenarnya harus kita sadari bagaimana waktu Tuhan kepada kita yang tidak kita ketahui sama sekali. Bila kematian menjemput kita, tentu tidak ada lagi yang bisa kita lakukan. Tentu selagi kita sehat, selagi ada waktu untuk bisa selalu bersekutu dengan Tuhan, begitulah jalan-jalannya kita nanti bisa diperbarui oleh Tuhan. Kalau hati dan pikiran kita, kita mau selalu lekatkan dengan kehadiran Tuhan. E maka tentu kita si rusur muat bagin guna banci ersekutu ras Tuhan Dibata, melakukan kegiatan-kegiatan diakoni alu pusuh si mbages, alu pusuh si bersih, janah pe kita ngasup ersaksi, naksiken uga si tuhuna Dibata e enggo erdahin i bas kita, em si tuhuna tanda keleng ateta man Tuhan Dibata si enggo mereken kesahna guna nebusi dosa kita. E maka, mari si ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas jam erpagi-pagi enda, i bas Kata Dibata enda, ngajuk kita kerina. Apai sikap-sikapta, perbahanenta, perukurenta si langa ngena ate Tuhan, mari siperbaharui alu rusur mindo kuasa Kesah Si Badia si ngajari kita kerina. Selamat beraktivitas man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita, Tuhan si masu-masu kita arah katana, janah i bas kegeluhenta banci kita menjadi saksi Kristus. Bujur, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, bujur Bapa, i bas waktu si kentisik si enggo ipakeken kami guna banci ngorati sada bagin i bas Pustaka Si Badiandu nari. Bapa, kami makhluk si lemah, kami makhluk si kote. Tapi tek kami, i bas kami mindo kuasa Kesah Si Badia, mindo pergegeh i bas Kam nari, Kam si ngajari kami guna ngasup ngangkai, janah pe ndalanken kerna katandu. Tentu sura-sura kami, Tuhan, kami jadi surat ni Kristus, kami jadi saksindu i tengah-tengah kegeluhen kami, maka terpuji gelar Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep wari. Apai sikap-sikap kami, perukuren kami, si langa payo akapndu, Tuhan, ajarindu kami, maka kami banci pesikap si kurang mehuli, si lit denga mungkin ilakuken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Endam sura-sura kami, ras pertoton kami man bandu, Tuhan, dekahkenndu dage, sebab reh kami ku Kam, erpalasken Anakndu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Ya, bujur kata Dibata si enggo pesehndu man kami kerinana, Diaken. Dibata si masu-masu kam i bas pelayanenndu, rikutkenna ras anak-anak kerina i tengah-tengah jabu. Tuhan Yesus memberkati. E maka rende ka kita ibabai. Oh iya, masih ada enggak yang didoakan biar ditulis sama Mama Grace? Kai tambahan? Sada nari, Diaken, tambahken sitik bas toto. Dea ras Mama Dea. Panas ras mbatuk, panas dingin mbatuk. Tulisken nanti, Grace. Oh, enggak. Enggak? Enggak, Diaken. Mama Dea ras Dea, Diaken. Ya. Ya. Nande Dea ras Dea. Ya. Si deban. Enggak, enggak si deban. Nande Perti ndai lalu kena. Pelan-pelan orang cuma dia pelan. Kai nindu ndai, Mak Desla? Mama Perti, ula lupa ningku. Iya, sakit kai kini ya, gelah jelas. Ise nindu ndai, singkat gelah jelas. Mama Perti Bukit. Oh, Perti. Sakit cikungunya, sakit nih. Cikungunya. Tubuhnya itu yang badan pegel-pegel banget. Iya, iya, Kak, enam pernah. Flu tulang. Iya, iya, benar. Akapna ya lumpuh. Iya, iya. Lanai lit? Oke, adi lanai lit, bawa pujian kita, Esri, kenca kari dung rende, langsung kam baba pertoton ya, Mak Grace. Segedang-gedang geluhku, itema ijagaina aku, iban keleng ateNa. Lalap ijagaina aku, iban keleng ateNa. Mari radu ras kita ertoto. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami Tuhan, i bas jam doa pagi kami enda, enggo iatankenndu kami hadir Tuhan, i bas jam enda Bapa, tek kami Tuhan, kerina si ialoken kami rehna i bas Kam nari. I bas paksa gundari Tuhan, ngataken bujur kami man baNdu, i bas enggo berekenndu wari si mbaru man kami. Kam dage si masu-masu kami kerina Tuhan, Kam dage si ngajari kami Tuhan, guna banci kami erlagu langkah bagi si ngena ateNdu saja. I bas wari si sendah Tuhan, Kam si campur tangan Bapa i bas kegeluhen kami. Gelah Bapa, kai si lakuken kami Tuhan, mehuli i bas adep-adepenNdu, nama pujin ku gelarNdu saja. Kam si masu-masu kami kerina Tuhan. Ertoto pe kami Tuhan, kerna si enggo melayani i bas jum pagi-pagi enda Tuhan, Kam tetap si masu-masu kami kerina Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna pertua kami, Ama Bapa Paskal, si enggo melitken link Zoom enda. Bage pe pertua kami Kaka Nandiosa Tuhan, si enggo jadi koordinator i bas doa pagi kami enda Tuhan. Kam si masu-masusa Tuhan. Kam bereken kejuah-juahen man bana, berendu rejeki si simpar man bana Tuhan. Kam tetap masu-masu ia gelah malem kal atena Tuhan, i bas kai enggo si ilakokenna Tuhan, ermeriah ukur ia Tuhan, janah ersembah ia tetap man baNdu saja. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna si enggo mbabai kami i bas doa pagi enda Tuhan, emkap si mbabai pujin anak kami Esri, si jadi MC diaken emeritus kami Kaka Nandi Jesaya, bage pe si ngenahken kataNdu, emkap diaken kami Kaka Nandi Diki Tuhan, bage pe Tuhan kami sebagai pendoa Tuhan, Kam tetap masu-masu kami kerina. Gelah kai si lakuken kami enda Tuhan, tuhu-tuhu nama kemulian ku gelarNdu si badia. Ertoto pe kami Tuhan, i bas pagi-pagi enda Bapa, kerna panitia-panitia si lit i tengah-tengah gereja kami Tuhan. Kam dage si masu-masu panitia pembangunan, bage pe panitia janji iman, ras panitia penyusunan sejarah gereja. Tuhan, Kam si masu-masu kerina kai si ilakoken panitia enda Tuhan. Kam si campur tangan Bapa, gelah kai si irencanaken, kai si igumuli kami Tuhan, enda banci tersihi guna kemulianNdu saja Bapa. Enda tersihi Tuhan labo arah beluh kami Tuhan, tapi ketek kami Tuhan enda kerina i bas pemasu-masuNdu. E maka tetap pasu-pasuNdu kerina panitia Tuhan, guna bertanggung jawab ia man baNdu Bapa, guna banci dalankenna tugasna alu penuh tanggung jawab Tuhan, janah erpengendes ia man baNdu saja. Iserahken kami kerina panitia enda ku bas tanNdu saja. Bage pe tim verifikasi Tuhan, tetap Kam si masu-masu ia. Kam dage mereken kepentaren Tuhan, gelah i bas kai tujun gerejaNdu Tuhan, enda tersihi Tuhan, janah pe kerina kami Tuhan, ngenanami sukacita Tuhan si rehna i bas Kam nari. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna sinaturang kami si enggo ndekah ote daging kulana Tuhan, e mekap kelengen kami Bapa Torong ras Nande Torong, bage pe Kaka Nande Ina Kacaribu, bage pe Tuhan, Kaka Nande Teja Bangun, orang tua kami Bapa Gere Tuhan, bage pe anak kami Depa ras Depi Tuhan, ras Oki Purba. Bapa, enggo ndekah kekelengen kami enda kekelengen Tuhan, enggo ndekah ia irim-rim pinakit Tuhan. E maka ula ote kinitekenna Tuhan, tapi tetap ia erpengendes man baNdu saja. I bas kai si alamina i bas paksa enda Tuhan, mindo kal kami Tuhan, pegegehindu kinitekenna. Kam bereken ukur si sabar man bana, bage pe ras keluarga si ngadep-ngadepsa Tuhan, enda Kam masu-masusa, Kam tetap si campur tangan, gelah i bas si bagenda rupana Bapa, tuhu-tuhu keluarga pe tetap erpengendes man baNdu saja. Tetap kami mengandalken Kam Tuhan. Iserahken kami dage sinaturang kami, anak kami, si enggo ndekah irim-irim pinakit ku bas tanNdu saja. Kam tetap si masu-masusa. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna i bas paksa gundari Bapa, ertoto kami kerna anak kami Dea, bage pe ras nora kami Nande Dea Tuhan. Enda ka paksana ote daging kulana Tuhan. Paksana ia sakit pinakit Tuhan, demam Tuhan, e maka Bapa ertoto kal kami man baNdu. Kam mengangkatken pinakit si lit bas daging kula anak kami ras nora kami enda Tuhan. Angkatkenndu pinakit si lit bas bana, janah pe pengobaten si ilakoken man bana pasu-pasundu, Tuhan. Gelah arah tambar si empanna Bapa, enda banci lampas madang pinakitna, pesikadalankenna kegiatenna sehari-hari, Tuhan. Erpengendes ia man bandu saja. Bage pe Tuhan, ertoto kami Tuhan, kerna kekelengen kami, sinaturang kami, emkap nande Perti Bukit Tuhan, i ja i bas ia mengalami chikungunya, Kam dage si masu-masu ia, Kam dage ngangkatken pinakit si lit bas daging kulana enda. Pengobaten si ilakoken man bana pe Tuhan, Kam si masu-masusa. Gelah Tuhan, arah Kam campur tangan Tuhan, lampas ia madan Tuhan, janah banci ka Tuhan idalanina wari-warina alu erpengendes ia man bandu saja. Kam dage si masu-masu kami kerina Tuhan. Bage pe gereja kami Tuhan, Kam tetap si masu-masusa i bas kerina Tuhan program-program si irencanakenna. Bapa, Kam dage si campur tangan Tuhan. Kam dage tetap masu-masu kami kerina. Terpuji gelarNdu Tuhan, enda me sembah toto kami, reh kami arah anak-Ndu Yesus Tuhan kami, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, bujur. Bujur man banta kerina si enggo hadir i bas jam doa pagi-pagi enda. Selamat beraktivitas, yang sakit lampas kam sehat, Dibata si kita kerina. Amin. Bujur, Tuhan si masu-masu, selamat beraktivitas. Tuhan si masu-masu kita kerina. Selamat pagi. Bujur, selamat pagi.